my beautiful people. How una dey? I hope everybody dey fine. This na una sister, una friend, Juliet Show TV. I say make I know how everybody dey. And I still wan use this opportunity to thank all of una wey don subscribe, all of una wey dey there for me. I say Almighty God go continue to bless una in Jesus' name. Those wey still dey watch wey never subscribe, abeg make una subscribe. As you do so, Almighty God will continue to bless you in the mighty name of Jesus. You dey out there, you are looking for something to do, God will give you idea and you have something doing in the mighty name of Jesus. So I love you all so much. Keep shining, keep celebrating, keep doing what you know how to do. Be yourself. Don't try to be another person because it's not possible. So thank you all so much. Bye for now. Remain blessed.